Nocnej ciszy gościń rozchodzi, stańcie pasterzem, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w grobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Łaska Pana naszego Jezusa Chrysta niech będzie z wami. I z duchem Twoim. Witam wszystkich w tą dzisiejszą uroczystość. Świętujemy drugi dzień z rzędu. Już możemy zmęczyć się, ale Pan Bóg nie męczy się, czekając nas w tej świątyni, abyśmy przyszli i swoje prośby i intencje położyli u stóp Dzieciątka Jezus, abyśmy upodobnili się również do Niego. W Kościele dzisiaj świętujemy świętą rodzinę. Na wzór świętej rodziny będziemy prosić Pana Boga, abyśmy zawsze byli wierni temu, co kiedyś przyrzekliśmy. Przeprośmy Pana Bogu za wszystkie nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tą najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja bardzo wielka wina. Wszego blago Najświętszą Maryjo, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwała Cię,
Благословimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z księgi Seracydesa. Pan uczcił ojca przez dzieci, a prawa matki nad synami utwierdził. Kto czci ojca, zyskuje odpuszczenie grzechów, a kto szanuje matkę, jakby skarby gromadził. Kto czci ojca, radość mieć będzie z dzieci, a w czasie modlitwy swej będzie wysłuchany. Kto szanuje ojca, długo żyć będzie, a kto posłuszny jest Panu, da wytchnienie swej matce. Synu, wspomagaj swego ojca w starości, nie zasmucaj go w jego życiu. A jeśli by nawet rozum stracił, miej wytrzymałość, nie pogardzaj nim, choć jest w pełni sił. Miłosierdzie względem ojca nie pójdzie w zapomnienie, w miejsce grzechów zamieszka u Ciebie. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzieci. Błogosławiony, kto się boi Pana. Błogosławiony, kto się boi Pana. Błogosławiony każdy, kto się boi Pana, kto chodzi Jego drogami, bo z pracy rąk swoich będzie pożywał. Szczęście osiągniesz i dobrze Ci będzie. Błogosławiony, kto się boi Pana. Małżonka Twoje jak płodny szczepiny we wnętrzu Twojego domu, synowie Twoi jak sadzonki oliwki dokoła Twojego stołu. Błogosławiony, kto się boi Pana. Oto takie błogosławieństwo dla męża, który boi się Pana. Niechaj Cię Pan błogosławi z Syjonu. Oglądaj pomyślność Jeruzalem przez całe swe życie.
Błogosławiony ogień moich Pana. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosjan, bracia. Jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, sprawiedliwość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by miał ktoś zarzut przeciw drugiemu, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Na to zaś wszystko przyobleczcie się miłością, która jest więzią doskonałości, a sercami waszymi niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusa niech u was przebywa z całym swym bogactwem, z wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie samych siebie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w sercach waszych. I wszystko, cokolwiek działacie, słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Żony, bądźcie poddane mężom, jak przystało w Panu. Mężowie, miłujcie żony i nie bądźcie dla nich przykrymi. Dzieci, bądźcie posłuszni rodzicom we wszystkim, bo to jest miłe Panu. Ojcowie, nie rozdrażniajcie waszych dzieci, aby nie traciły ducha. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Sercami waszymi niech rządzi Chrystusowy pokój. Słowo Chrystusa niech u was przebywa z całym swym bogactwem. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowo Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Rodzice Jezusa chodzili co rok do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pogrzebników, uszli dzień drogi, szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo i jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie widzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany, a matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kilka tematów słowo dzisiejsze nam nasuwa w pierwszej kolejności, ponieważ to jest święto świętej rodziny, to o tej rodzinie też chcę powiedzieć kilka słów.
Najważniejsze słowa, na które dzisiaj chcę zwrócić uwagę, to słowa Jezusa do swoich rodziców. Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? A co należy do mego Ojca? Oczywiście. Świat cały, świątynia, Kościół, w którym znajdujemy się. Kiedy pracowałem w Górsku, w takiej miejscowości obok Torunia, Kościół jest poprotestancki, bardzo piękny, wspaniały, wymalowany, zabytkowy. Sporo rzeczy tam jest ciekawych, ale jedna rzecz najciekawsza jest, że kiedy człowiek wchodzi do kościoła i zajmuje miejsce w ławce, gdzie siedzi, są tam numerki. Od 1 do ponad 89. Po co to? Bracia i siostry, otóż kiedyś ludzie, przychodząc do kościoła, mieli swoje miejsca. I za swoje miejsce każdy człowiek płacił. I to nie byli jaką kasę, dużą kasę płacił. Również w protestanckim i ewangelickim kościele to samo było. Po co? No, żeby ludzie mogli usiąść, ale nie tylko. Wykupowali swoje miejsce nie tylko na jeden rok czasami, a czasami do końca swojego życia, powiem więcej, wykupowali dla swoich dzieci te miejsca. Czemu? Bo te miejsca mieli służyć, mieli pokazywać, że nie będą nigdy puste, a będą zajmowane przez tych ludzi. Do czego to mówię? Otóż trzeba umieć w dzisiejszym świecie przekazać w taki sposób wiarę, aby dzieci nasze, wasze, te również, które przychodzą do kościoła, mieli swoje miejsce. I w kościele protestanckim była tak mocno przekazywana wiara, że te dzieci do kościoła przychodzili i zajmowały te miejsca, które były wykupowane przez ich nawet dziadków i pradziadków. Już były dla nich przeznaczone. Na odpowiednią mszę świętą, odpowiednie miejsce z numerkiem dla jednej osoby. Przypominam sobie historię o marnotrawnym synie, który wyszedł z domu, uciekł od ojca. Ojciec pewnie na różne sposoby chciał zatrzymać swojego syna. Oczywiście pamiętamy tą historię biblijną. Ale ten syn oczywiście dozwolił dać mu wolność i wypuścił go z domu z tym wszystkim, co było zgromadzone dla tego syna, czyli z majątkiem wiary, który ten ojciec przekazał. I patrzcie, i podoba się mi ta historia w tym, że ojciec pozwolił mu odejść od Boga, od wiary, tą, którą przekazywał, a kiedy ten syn doszedł dna swego życia, stojąc u kresu swego życia, można powiedzieć, bo był gotów odebrać swoje życie, zastanowił się nad swoim życiem, a wrócę do ojca. Wrócę do ojca i powiem, ojcze, zgrzeszyłem, że odstąpiłem od Boga, że odstąpiłem od Ciebie. Dokładnie ta przypowieść mówi. Otóż, jakże piękny i wymowny czas, który pokazuje, jak przekazać wiarę. W jaki sposób ta wiara była przekazana. Przypominam jedną z historii, którą opisuje Jan Twardowski, świętej pamięci ksiądz Jan Twardowski, który napisał sporo wierszy, nawet mam w języku białoruskim przetłumaczony, że pewnego razu, siedząc w kościele, usłyszał krzyk duszy. Zdziwił się, co się stało. Wyszedł do drzwi i patrzy, że tam ludzie podjęli wrzask duży, bo do kościoła weszła kobieta, która była w naszym prostytutka. Stała cała w kościele i rozpłakana. Ludzie zaczęli krzyczeć, niektórzy pouciekali z kościoła. Mówią, to nie godzi się, że takie osoby przychodzą do kościoła, bo to ono złe życie prowadzi. Zresztą stała, można powiedzieć, kilka lat przed kościołem i żebrowała tych ludzi, żeby zarobić na nich. I kiedy podszedł do niej, pyta się, czemu płacze. Zawołał do zakrystii, zaczął rozmawiać i on mówi, proszę księdza, tak stałem przed tym kościołem. I kiedy rozpoczął padać śnieg ten biały, on pokrył mnie. Ja przypomniałem sobie, jak kiedyś dawno temu po raz pierwszy przystępowałem do pierwszej komunii świętej. Bracia i siostry, i on opisuje, że ta sytuacja, ten biały, zwykły śnieg, jej przypomniał tą pierwszą komunię, gdzie ona później od Boga odeszła i ona wróciła do Pana Boga. I ona wróciła do kościoła i odmieniła swoje życie. Niby zwykła, prosta sytuacja.
ale jednak gdzieś ta wiara, która była wlana w serce przez rodziców, jego jeszcze dziewczynki, rodziców tego dziecka, ona gdzieś tam zaiskrzyła. Także bracia i siostry, nie opuszczajmy głów, kiedy patrzymy, że nasze dzieci odchodzą czasami od wiary, ale podnieśmy ich wysoko i miejmy wiarę i nadzieję, że rzeczywiście kiedyś wrócą do Pana Boga. A zobaczmy tą wiarę na przykładzie Abrahama, gdzie Pan Bóg obiecuje, że Twoje potomstwo będzie niezliczone. A Abraham chodzi i płacze. Nawet dopuścił się dziecka z swoją służącą. Też miał dziecko. Za pozwoleniem żony, bo Abraham był tak rozpaczony w tym swoim życiu, że nie ma potomstwa wielkiego. Ale później jednak Abraham znajduje tą wiarę, kiedy Pan Bóg mówi, podnieś swoją głowę do góry. Zobacz na te gwiazdy. Takie będzie Twoje potomstwo. I w sposób niepojęty. Ale Sara w bardzo, bardzo podeszłym wieku, a Abraham również niemało młody, ponad 100 lat i mają dziecko. I z tego dziecka rodzi się wielkie potomstwo. A zobaczmy na tą wiarę, nawet można zwrócić uwagę Dostojewskiego. Przypomnijmy, kto czytał Dostojewskiego, Oskierblenie i uniżenie. Albo po polsku zbrodnie i kara. Tak to brzmi. Jest sytuacja Raskolnikow, główny ten heroj tej przypowieści, ma dziewczynę, która nazywa się Sonia. I jak on mówi do tej Soni, wiesz, w twojej sytuacji lepiej tobie odebrać życia, albo rzucić się z mostu, albo, nie wiem, coś z sobą zrobić. Ono było w takiej kiepskiej sytuacji życiowej. A ona, jak później opisuje Dostojewski, zmieniła swoje życie, ale pod wpływem czego? Otworzyła Pismo Święte i przeczytała historię wskrzeszenia Łazarza i powiedziała, kiedy trafiła na tę historię, że ja też mogę zmienić swoje życie. I pod tym wpływem wiary, Ewangelii świętego Jana zmienia swoje życie i prowadzi życie Boże. Jakże piękne to są sytuacje i przykłady, które padają, ale również w naszym życiu Pan Bóg nam daje taki czas, abyśmy mogli zmienić swoje życie i iść do przodu. A kto z Was oglądał film Narodzenie Jezusa Chrystusa? Józef i Maryja nie mieli łatwego życia, jak nam wydaje się w dzisiejszym świecie. Wydaje się, że oni byli święci. Oczywiście byli stworzeni dla świętości, również jak i my jesteśmy stworzeni dla świętości. Maryja rzeczywiście może nie miała grzechu pierworodnego, bo była poczęta jako niepokalana dziewica. To wiemy bardzo dobrze i wyznajemy to jako naszą wiarę. Ale jest tam taki przykład bardzo piękny, który mi podobał się. Jaką wiarę i ufność musiał mieć święty Józef. Jest tam podana ta sytuacja, o której Wam mówiłem kilka dni temu. Dokładnie, tam jest przedstawiona sytuacja, że Józef dowiedział się, że Maryja jest w stanie błogosławionym i wystawił Maryję na zewnątrz. Zebrał się duży tłum i on miał rzucić jako pierwszy ten kamień w Maryję, bo taka była tradycja, taki był przywilej męża, który został zdradzony, ale jeszcze nie był mężem narzeczony, został zdradzony. Przecież wyobraźcie sobie, jakby to można byłoby zrozumieć, że ktoś by z Was uwierzył, że żona patrzyła w Ducha Świętego w dzisiejszym świecie. Józef również to w głowie nie mieściło się. I kiedy już był gotów rzucić ten kamień, to przed nim stanął anioł i powiedział: nie rzucaj, Józefie, bo to, co poczęte jest z Ducha Świętego, oto będzie Zbawiciel Twój. I Józef ma kolejny krok, bardzo odważny. Odstępuje od tego. I przecież na niego wszyscy tykają palce. Ty głupie jeden, ty idioto. Różne sposoby na niego polecieli. Jak ty możesz mieszkać z taką? A wiecie co? To jest historia rzeczywiście prawdziwa. Bo jeden z pisarzy, Carlo Carretto, pisarz chrześcijański, który pracował na pustyni, jako meteorolog, spotkał w swoim życiu taką sytuację. Kiedy był tam, to znajomy mówili: patrz, jest tam taka młoda para i ona jest w stanie błogosławionym, ale nie od niego. I takie szepty pogłoski chodziły bardzo głośno. Po iluś latach, kiedy on znowu tam wrócił, podpytał z ciekawości: a co jest z tą nową parą?
I zapadła totalna cisza. Totalna cisza. Nikt nic nie powiedział, tylko jeden taki mały gest pokazał. Mówi, zrozumiałem, że ją udusili. Udusili, bo ona miała dziecko nie z tym mężem, bo nie z tym narzeczonym, z którym była zaręczona. Bo to była hańba dla rodziny. I to było w XX wieku, bracia i siostry. To dosyć niedawno, dosyć niedawno. Taka tradycja jest, żeby nie było hańby. Żeby nie było hańby. Rozumiecie, co przeżył Józef? W jaki sposób on popadł? Jego też wtykali palcami, a Maryja? Jakie ciężkie problemy miała życiowa, a jednak szła pełna wiary za głosem Bożym, który usłyszała. Dlaczego to wszystko mówię? Bo tylko wiara może uratować naszą rodzinę. Tylko wiara, którą możemy przekazać naszym dzieciom, będzie kiedyś w przyszłości pomocna tym wszystkim, z którymi dzielimy się. W dzisiejszym świecie statystyki mówią, że chrześcijaństwo wzrasta, bracia i siostry. Nie wierzycie? Wzrasta. Nas chrześcijan jest coraz więcej. Czy to nie jest radością dla naszego serca? Statystyki tylko pokazują, że w Afryce troszkę to chrześcijaństwo zatrzymało się na miejscu. Zazwyczaj ono tam wzrastało bardzo mocno. A teraz w Europie i w Ameryce nas pomnaża się. Liczba jest coraz większa. Coraz większa. Także nie bójmy się przekazać tej wiary. A w naszych różnych kryzysach, w różnych problemach, ciężkościach, może w różnych naszych sprawach, które gdzieś nosimy w głębi serca i mamy coś jeden do jednego, są bardzo dobre rzeczy, które nazywa się modlitwa. Mamy modlić się, mamy prosić Ducha Świętego. Podoba się mi jeden z przykładów, prawdziwych z przykładów życia. Jeden z kapłanów opowiadał, że kiedyś do niego przyszła para, już była gotowa rozwodzić się, już koniec, już wszystko i podjęli ostatnią prostą taką, że jeżeli nam już ksiądz nie pomoże, to już naszą rodzinę nikt nie uratuje. Bo jedni przecież drugiemu mieli sporo rzeczy do zarzucenia, dużo brudu jeden drugiego rzucali słowami, ale również mieli różne bolączki, rany, które zostali poronieni i rozdrapowali to. Aż to wiadomo, jak ranę rozdrapiłeś, to ono będzie robić, a jak krowieje, to gnije. I wiadomo, ludzie tak w środku gniją. I on opowiada, przyszli oni i opowiadają całą tą historię. Mówi, nie wie co robić. Modlę się do Ducha Świętego. I Duch Święty tu mu podpowiada. Weź co? Poproś tych ludzi, odmówcie razem modlitwę, niech uklękną i pomódź się nad nimi. Pomódź się prosząc Duchu Święty, przyjdź i zrecytuj ich pamięć. W taki sposób jak komputer recytuje się, który zawieści się czasami. Zrecytuj wszystko, co mają przeciwko sobie. Mówi i nic, i wyszedli. Spotkałem ich po iluś latach. Przyszli, bardzo dobre małżeństwo i powiedziałem, proszę księdza, nie wiemy co się stało. Ale my, jak wyszliśmy z kościoła, patrzyliśmy jeden na drugiego, wszystko zapomnieliśmy. Wszystko. Wszystko totalnie nie było, nie pamiętaliśmy jeden drugiego, co przeciwko mamy. Zadaliśmy sobie pytanie, a czemu kłócimy się zresztą? Bo dzisiaj na nowo odrodziliśmy naszą rodzinę. Bracia i siostry, w różnych problemach, w różnych trudnościach, modlitwa, prosić Ducha Świętego, aby Duch Święty zrecytował naszą pamięć. Abyśmy mogli nie pamiętać tego, co złe, ale abyśmy mogli szukać tylko to, co jest dobre, co daje nadzieję w naszym życiu. A to działa. To tylko jeden z przykładów. On powiedział, że kilka razy stosował to i zawsze to skutkuje. Zawsze to skutkuje. Jeżeli człowiek z wiarą szuka rzeczywiście prawdziwej miłości w swojej rodzinie. Powstańmy i wyznajmy naszą wiarę, wierzymy w Jego Boga. Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkie rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, wspólnie stąpny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawę Ducha Świętego
przyjął ciało zmarłej dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmo Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję zgrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Теперь отбудется обновление служебских описаний. Запрошаю вместе на середину. Всех, кто пришел, ласка, запрошаю, не стесняйтесь. Не морозится. Я сам не еду, никто не стоял. Podajcie один одному правую руку. Jeszcze raz перед Panem Bogiem поглядите себе глубоко в очи. Вызнайте свою присягу, яку Евхаристії ви зложили, стоячи при алтарах всіх перед Panem Jezusem Chrystusem, обещаючи свою верность и доброзышливость. Давайте нас присягу. Поглядіть себе глибоко в очі і відкажіть на питання, чи ви хочете з любов'ю, dalej i szczera один одного czystym sercem kochać? Czy wy gotowi, будучи w służeństwie, dalej trwać i szanować один одного все swoje życie? Czy wy gotowi z любов'ю do końca swoich życiów znosić один одного i rozwijać swoją любовь?
Просим Пана Бога, aby On umocował wasze służeństwa łaskою Ducha Świętego. Niechaj dobry Bóg błogosławić was na ten czas i obdarzyć was potrzebnymi łaskami, что Бог zluczył człowiek, niechaj nie rozrywaja zakljuczone w Eucharystii służeństwa. Niechaj Bóg błogosławia jeszcze raz w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dzięki wielki. Można pocałować i zemdlewo i wiernić swoje miejsca. Wznieśmy nasze wspólne prośby i błagania do Boga Ojca. Prośmy, aby nas wysłuchał. Powstajmy. Módlmy się za Kościół Święty, by swoją troską i miłością otoczył szczególnie wszystkie małżeństwa i rodziny. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za kierującymi państwami, by umocowali więź moralną małżeństwa i rodzin. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za przygotowujących się do małżeństw, by swoją miłość oparli na Panu Bogu i Jego przykazaniach. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za rodziny i małżonków modlących się tutaj z nami, by cieszyli się szczególną łaską Boga. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu, Twojej opiece uderzamy wszystkich małżeństwa i rodziny nasze. Niech przykład Najświętszej Rodziny pomaga rodzicom i dzieciom codziennie wzmacnia w służeniu miłości, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje i jako słońca nie moje cienie? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego dzisiaj Boży Aniele ogłaszasz ludziom wielkie wesele? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Czemuż pasterze do żłoby śpieszą i podarunki ze sobą niosą? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął kult wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, składamy Tobie przebłaganą ofiarę i pokornie Cię prosimy, aby nastawiennictwem Bogorodzicy, Dziewicy i Świętego Józefa utwierdził nasze rodziny w swojej łasce i pokoju przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A Pan z Wami. I z duchem Twoim Górę serca znosimy je do Pana. dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, albowiem przez tajemnicę wcielonego Słowa zajaśniał oczom naszej duszy
nowy blask Twojej światłości, abyśmy poznając Boga w widzialnej postaci, zostali przezeń porwani do umiłowania rzeczy niewidzialnych. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie razem z nimi wołają. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełnić to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i Jego wystąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wyżej prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posilili ciałem i krwią Twojego Syna i napełnili Duchem Świętym, stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo Twoim wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogorodicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem, Archaniołem, aniołami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Józefa, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą.
W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednoc ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swego królestwa naszych zmarłych braci i siostr oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzy świat wszelkimi dobrami. Z Chrystusa, z Chrystusem i Chrystusie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego pełne wdzięczności ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie bądź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, w której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja.
dzieciątka swe. Cicha noc, święta noc, Patrz powie osłych cud, wierno pierwsze zadziwienie, za anielskim głosem pień. Niech się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pannie Ewa, majestat, niech się zbliża temu światu odpuszczenie win, odpuszczenie win. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a Matko Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka swego, nad dzieciątka swego. Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu pokolenie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, kłaniajmy swe czoło, kłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, kłaniajmy swe czoło, kłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złoto wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na ścianie. Oddajmy wesoło, kłaniajmy swe czoło, kłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy swe czoło, kłaniajmy swe czoło, kłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że Go będzie zwiedzić w niebie, mówiąc to śmieje. Oddajmy wesoło, kłaniajmy swe czoło, kłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, kłaniajmy swe czoło, kłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za mir, miłość na dowód tego, że Go nad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, kłaniajmy swe czoło, kłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, kłaniajmy swe czoło, kłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Módlmy się.
Miłosierny Ojcze, Ty nas pokrzepiesz najświętszym sakramentem. Sprawiłyśmy wiernie naśladowali przykład świętej rodziny i po trudach doczesnego życia cieszyli się razem z nią życiem wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Объявлен Душпанчевский. Неделя Святой Семьи. 27 снежня в понедельник исповедь святого Яна Апостола, евангелисты. В этот день отбудется благословение вина. Приносим с собой вино, 2 бутылки, одну здесь. Я буду благословить и податок выбирать. Можно еще Александр Александрович. 28 снежня Волтовых свята святых немовлят мучеников. 1 студня это суббота и Новый год, дома, Новый рок. Урочистость Святой Богородицы Марии. День молитвы о супокое у свете. У этот день каждый мая обовязок под тяжким грехом удельничать у святой имши. Тому у нас святые имши 1 студня отбудется в 0:00. Это в Новый год, запрошаем эту святую имшу. Уже радуется Христе. У 12:00, у 15 и 19 обожняя святая имша. Нема разницы имша, потому что памятую тянам годов, что с разницей провели имш, что будет только ksiądz Jan на этих имшах. Даже сами когда ksiądz Proboszcz выступал на этой имше. Ale такое было житё. Поэтому у 12:01, у 15 и 19. А еще самое первое у 0:00. Так само, кто прийде у 0:00, не треба приходить тягом дня. У этот день можно отрывать полный отпуск за прочитание гимну «О Створитель, Дух Святый, приди». Это будем чинить. Читать будем гимн, а его успевать. Расклад святых имшов на день недели. 31 снежня в пятницу у 19:00 после святой имши отбудется набожество на заканчение года. Подяки Пану Богу. За этот день можно отрывать так само полный отпуск за прочитание гимна «Тебе, Бога, прославляем». А так само принятие Пана Иисуса в Святейшем Сакраменте, Дары Святой Коммунии. Яко подяку Пану Богу за отрыванные ласки, так само на этот день уделяется диспенса. Можно есть и споживать мясо. И диспенса будет так само за тем на святый Божьего народжения православные, так само это будет выпадать в Сёмову пятницу, так само можно будет споживать мясо, так что можно купить его больше в холодильник. Колядные ответы на нашей парафии распочнутся после Нового года, как завжди по записах, кто будет читать. Кожний день у нашей каплиці триває адорація Пана Ісуса у найсвятейшем сакраменті в інтенції нашої родини. У четверг вона буде тривати з 14 до 20:30, а в інші дні з 14 до 19. Дякуємо сердечно усім за приготування святок у нашій парафії, за проведення суботника, прибирання каплиці, приготування вігілійного кірмашу, за речі, складенные на Каритас, за приготовление Боженародженьовой дитячей постановы. Так само дякуем за ахвяры, які складаються на будову святыні, за запольную індивідуальную молитву, за спев и оправу литургичную, так само тем, кто дежурит. Помолимся за тих, на этом тижні святкує дні народження, іменини, юбилей, хто чекає на родних дітей, за добродеїв, ахвяродавців нашої парафії, за нових добродеїв будівництва, Sanktuaria Bożej Miłosierności za nas, narzucajcie każdego posobku opiece Matki Bożej Różańcowej, Twojej obronie. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсюды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Пробачте, перед лаской еще повідомлення можна чисті.
Konferencji Katolickich Biskupów na świat się wysiadili, powiedzieli krytykowanym na forum świeckim wiernikom i всім людям доброго. У першу неділю після урочистості народження Пана католицький костюл відзначає свято Святої Сім'ї, якое одночасово з'являється святом усіх сім'їв, бо слово «сім'я» – це агульне ім'я найсвятішої сім'ї з Назарету і кожної сім'ї. Сім'я походить від Бога і веде до Бога. Гэтае свято пачалося адзначацца ў розных краінах з 18 стагоддзя і было зацверджана папам Львом XIII. По рашению Папы Бенедикта XV оно почало означаться во всех костелах. Таким чином костел показывает суженство как простоту освящения и место, где отбываются великие речи. Однако с таким великих речей, это духовного усыновления, кое многие из вас здійснили 9 месяцев тому было урочистое звествование Пана, вы, якія дотрывали до конца, ведаете, як нелегко заставаться последовником и непорушным, последовным и непорушным, как стремать обовязок молитвы в интенции дитяти, что находится во лоне мати, якому погрожая небезпека аборту. Ваша отвага, отвергая хлусню гэтага свету, якая кажа, что земля нібыта перанаселение. Сегодня у Святой Семьи мы хотим подякувати вам за открытость и отвагу в подтримку життя от зачатого аж до натуральной смерти. Стоячи на порозі нового 22 года, який неузабавно розпочнеться, мы желаем, как он принес христианским семьям новые силы для служения життю человечей особи. Но нехай усім гэтым намаганнями и инициативами спадарожнічае наше пастырское благословение, якого от усього сердца уделяют католицкие бискупы Беларуси, подписал Олег Рудкевич, бискуп старейшей конференции католических бискупов у Беларуси, Антоний Демянко, старейшина по справах семьи. Это посвящение надежды прописать 26 снежня 21 года на усіх святых и мшах. То, что я учинил, зробил, как выказать свой обовязок послушности Костелу. Повстанем и примем волю благословения Божия. Пан з вами и с Духом Твоим. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Богу не będą dzięki. Święty Antonio Michale, Raczy nas u zmaganie, будь нам обороною, супроть спокусы и пасток злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас Богу душ снують по свете. Амен. Kto wierzy, kto wierzy, kolędować małemu Jezusowi, Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przybywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przybywajcie, jako Panu naszemu. Wydaśtani, zastani, zagani, pośpieszymy, a